cymer set. Ni'n barod i gynhesu. Na fe, o'r gore. Be fydd angen arni heddi? Dau tin o'r cegin, ceri o cwpl o tins o beans neu beth bynnag sydd gyda chi, a byddwn ni'n barod i symud. O'r gore, ffwrdd â ni. Cymryd coesau i gychwyn. A! Cer cyflymdrach chi'n, cofia. Just yn symud y trad, pengliniau fyny a symud y breichiau'r un pryd. Da iawn, cerwch i fynd. Woo-hoo! Ardderchog! Na fe, dewch â'r breichiau 'na uwch i fyny yna. Da iawn, cerwch i fynd. Hei! Nawr te, gwthiwch mlaen. A cofiwch fan hyn nawr, 'da ni'n mynd i agor y chest allan. Da iawn, cerwch i fynd. Woo-hoo! Ac anadlwch. A cer a cyflymdra'ch hun. Da iawn, cerwch i fynd. Hei! Hei! Da iawn, chi fyny, a syth lan. Nawr e, stretch syth lan i'r awyr 'na. Nawr e, ac anadlwch. A cer a cyflymdra'ch hun. Da iawn, ardderchog. O'r gore, nôl i'r canol. Nôl i'r canol fan hyn. Pengliniau lan. Nawr e, da iawn. Cer a cyflymdra'ch hun. Cofiwch i anadlu. Da iawn, dewch i fynd. Ac i fyny, ac i fyny. Da iawn, da iawn. O'r gore, ymestyn lan a stretch. Stretch lan. Woo! Da iawn, dewch i fynd. Cerwch yn ôl hun. A stretch, a stretch, a stretch. He, he, da iawn. Bron na. Woo! Bron na, cerwch fynd. Dau arall. Un, Dau, a siglwch allan, da iawn! Ardderchog. O'r gore. Ww! Mae'r curiad galon fi 'di codi. Gobeithio bod chi hefyd. Ydyn ni'n barod am yr un nesa? Tins yn eich dwylo. 'Na fe. Sdim angen i chi ddefnyddio rhain, ond os os licech chi gael bach mwy o gwrthiant, Pigwch i fyny y tins o beans. O'r gore. Nawr te. Isten dal, coesau ysgwydd ar led, 'da ni'n gweithio am 30 eiliad, 'da ni'n paffio. Barod? Ffwrdd â ni, a cofiwch fan hyn, cer at cyflymdra'ch hun. Da iawn. Os nad ych chi'n defnyddio'r tins, jyst paffiwch hebddo nhw. 'Na fe. Cofiwch i isten dal fan hyn. Isten dal ac ymestyn syth allan ac anadlwch. Cer y cyflymdra'ch hun. Da iawn. A stretch. Pump eiliad. Ww! Da iawn. Bron 'na. O'r gore nesa. Gwthiwch syth i fyny a 'dyn ni'n ymestyn y coes allan yr un pryd. So 'dyn ni'n gweithio'r ddau. 'Na fe. Syth lan. Isten dal. Ac anadlwch, cer â'r cyflymdra'ch hun fan hyn. Da iawn, wi, wi wir yn teimlo fan hyn ar yn hip flexors. Wi'n teimlo hon yn gweithio. Cerwch a fynd. Mae'n curiad y galon i 'di codi hefyd. Cer â'r cyflymdra'ch hun, pump eiliad. Ww! Da iawn, bron 'na. O'r gore, braich arall, ffwrdd â ni, a, ymestyn. 'Na fe. Stretch lan. Cer â'r cyflymdra'ch hun. Syth i fyny lawr yna. 'Na fe. Anadlwch. Ww-hw! Da iawn, cariwch chi fynd! Syth lan! Ardderchog, bron 'na! Stretch, a stretch, pump eiliad. Da iawn, cer â cyflymdra'ch hun fan hyn. Ardderchog, nôl i'r canol, ffwrdd â ni. Stretch. 'Na fe, ymestyn y breichiau 'na. Ymestyn y breichiau, fel bod ni medru gwneud y symudiad i gyd a cael y mwya allan ohono fo. Da iawn, stretch. Ac anadlwch. A cer y cyflymdra'ch hun fan hyn. Cofiwch i eistedd yn dal. Da iawn. Gobeithio bod curiad y galon nawr wir yn dechrau codi. 'Na fe. Anadlwch fan hyn. Da iawn. O'r gore. Syth nôl mewn. Ffwrdd â ni. A. Ardderchog. Stretch lan. Da iawn. Cerwch a fynd. Cer y cyflymdra'ch hun. Ww-hw! Wi'n teimlo hyn! Wi'n teimlo hyn! Cariwch i fynd! Da iawn! Syth lan, deg eiliad. A stretch. A stretch. 'Na fe. Y tins o beans. Syth i fyny. Da iawn. Braich nesa. A stretch. Ardderchog. Cariwch i fynd. Cer â chyflymdra'ch hun fan hyn. Beth bynnag sy'n gweithio i chi, cofia. A gwthiwch lan. Newch yn siŵr bod chi'n ymestyn y holl ffordd i fyny. Yr holl ffordd i fyny, da iawn, deg eiliad. Na fe, na na na, bron na. Ffwrdd â ni, pump, pedwar, tri, ha, dau, un, a siglwch allan. O! Cofiwch, Pan y'ch chi gartre, cadwch chi symud. Os mae'r ddiwrnod yn braf a fedrwch chi fynd tu allan, cer allan a neud y mwya! A wela i chi tro nesa.